chicos hermosos, regresamos y esta es la segunda actividad del día de hoy y se llama ¿cómo suena? Bien, mis niños hermosos, ustedes ya saben identificar los sonidos que son de la naturaleza y los que hace o produce el hombre. Bien, mis chicos hermosos, pues sobre eso vamos a platicar el día de hoy. Ahorita les voy a mostrar un audio, el cual ustedes deberán de prestar atención y me deberán de decir qué es ese objeto que produce ese sonido, ¿sale, mis chicos? Por ejemplo, este es el sonido de un pizarrón, ¿sí, mis niños? Si yo le pego, suena, miren. Pero no van a ver ustedes las imágenes. Ustedes se van a tener que imaginar qué creen que es. ¿Sale, mis chicos hermosos? Entonces, ahorita regresamos, pequeñines. Chicos hermosos, ya regresamos. ¿Y qué tal les fue? ¿Se les dificultó mucho? ¿Cuáles fueron los sonidos que lograron identificar? Bien, mis chicos hermosos, espero les haya gustado muchísimo la actividad y sobre todo hayamos aprendido a discriminar, es decir, a identificar los sonidos con los objetos. ¿Sale, mis chicos hermosos? Les mando un besote enorme y nos estaremos viendo el día de mañana con muchísimas más actividades. Bye.